Jottono haino hai lamsogo ani channel tini hingke chwng chini kaisa kolik bini sadi hingke aro thana bagui chwng jottono pal khe nasinklaijak hingke choya khe nai tongdi chwng boro thang tabuk hingke chwng bormorok sokpailajak hingke kisa scenery kaham nugui bwrui borok bo tai tamo kisa scenery nugkha no photo bujaklaina bagui manokhor laijak kha haike nai tongdi norok. Sokpai laika chwng sokpai masi horung laijak tipor tinta nokol mani pura hor soita spai sokpai laisuk chwng bono norok se sinibai je sinilai rok comment khaibai di bini rwchabmung tamui tongkhok sade sogui masa bini rwchabmung agini rwchabmung bo album khaimani tamjak sokpai ga finally chwng borok kwbangma horungjak chwng sogui mani ko finally sini jamai katar nukjakha bini hamjak katal bai abo ke chwng klang thumai presentation rok chwng yaphar bai kha borok no yang digi khe chajaknai jaga slamjak para rogo ba jaga kotor kotor ba heno chajaknai jaga kotor kotor ke slam mano tinta chajaknai jaga se chwng yango nasinglai tolika chana bagui baksa baksa singlogui thanai rok night duty bo tongo keba dati phaina bagui chwng nasingraijak কোন জায়গায় আইছে তুমি কবে তো কোন জায়গায় আইছে কোন দুনিয়াতে আইছে আমরা আজকে হিঞ্চতির বিয়ের বাড়িতে তোমার মতো হইতে লাগে কাজা মানে তিনিন সীমিত তাই করি খেলাই ম্যারিড লাইফ নাই bono of white color dress kanjana sapusini je sinene comment khadi bongge agi sikla pro cherai pro album khajak sorodi angni esa angi salia mamui rok bo thokbai suka bin sadini para rok ni mamui rok ba thokbai ta tabukhe chwng kiphilai bagi nokholai tonglai phiuka khowai ni tesa agartala ma phalai jaunai haike horung suka thamngam sogina bo hor kiphilma bote bo hor thuklaiga